Goodemorjes. Welkom hia. Goot, daut jie hia sent un daut wie hia kjennen toop sennen, wada een scheena Sindachsmorjes un toop sinjen un toop bäden un toop Gott sien Wuat nenkjikjen. Un soo, jieda eena es welkom hia. Aus jie Jast sent, ooda aus jie hia jeweenlich sent, krakjt doont. Wie wellen jieda eena, daut hee sikj wudd hia tus feelen un jeloten sennen, krakjt soo aus du best. Un daut es daut scheene Dinkj, daut Gott ons aunnemt un wie ons kjennen unjarenaunda aunnämen. Wie danken, daut du ons noch Läwen jäwen deist un daut wie de Jesuntheit soo goot haben aus wie haben. Un dankscheen, daut wie kjennen dien Wuat läsen un erfoaren. Un soo, wie bäden, daut du uk vondoag zemorjes hia nu woascht dien Wuat opmoaken to ons, daut wie daut kjennen en ons Hoat un ons Jeist vestonen, waut daut meent. Un nich bloos daut weeten, oba daut daut kaun soo sennen en ons Hoat un en ons Läwen. Un daut wie kjennen werkjlich em Gloowen met die toop gonen. Bäden uk aule, waut hia nich sent, wan see krank sent un soo wieda, daut muchst du an uk aule no sennen un met an sennen un Heilunk jäwen un Krauft jäwen. Bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, vondoag hab ekj eene Froag fa ons. Eene Froag, waut ekj maunchmol jehaut hab en mien Läwen. Un soo, wie wellen doa nenkjikjen. Daut es, de Froag es, woo kjenn wie daut weeten, daut Gott ons jleicht, daut Gott ons goot es? Ekj weet nich, woo die daut jeit en dien Läwen, ooda woo die daut jegonen haft. Ekj weet, väl Menschen, dee jeit daut soo, daut Gott, daut es een strenja. Gott es eena, waut meist nich jeit goot jenuach fa to sennen, kaun meist nich mol daut trafen, daut dee, un daut es een veleicht een dolla Gott, ooda daut es eena, dee kjikjt bloos un daut woat meist nich schaufen. Un daut es een Endruck, waut väle Lied von Gott haben, un daut es uk rajcht, because Gott es daut. Un oba daut es een Dinkj, waut wie, wan daut es, soo wiet aus ons daut rieekjen deit, soo wiet aus ons Vestentnis ooda onse Erkjantnis von Gott rieekjen deit, dan hab wie noch nich aules von am vestonen. Un soo, wan wie aun daut läwen, soo es daut, dan jeit ons daut, wan wie aun Gott denkjen, goanich scheen. Dan gruel wie ons von Gott, wie haben Angst, wan wie aun denkjen aun de Enj Welt, ooda wie denkjen aun stoawen, ooda wie denkjen aun soone Dinja, es daut, dan jeit ons daut nich scheen, wiels Gott, daut es een strenja Gott, hee haft Vedaumnis äwa ons, Gott well ons strofen, Gott, daut woat veleicht meist nich utrieekjen. Soo jeit ons daut. Un väl Menschen haft et soo jegonen. Veleicht jeit die daut soo, daut, ekj hop, die jeit daut nich soo. Wan die daut soo jeit, dan woa wie een kjlien bät wieda kjikjen, wan Gott es daut, wan Gott es gaunz jerajcht. Gott moakt kjeene Fäla un hee kaun uk kjeene Sind von ons aunnämen. Un soo, daut stemt soo daut, oba doa es noch een Dinkj, waut doa uk stemt von Gott, besides daut hee kjeene Fäla un kjeene Sind lieden kaun, daut aundre Dinkj, waut doa soo es von Gott, daut es, daut hee leeftolich es, daut hee barmhoatich es. Wan wie mol no Psalm 136 dreien, wan du diene Bibel met hast, dan wan wie doa han dreien, wan du nich hast, daut es goot, dan wie woaren am een bät ankjikjen. Dit es een Psalm, waut mie maunchmol scheen jeit läsen, wiels dee sajcht een Dinkj äwa un äwa un äwa. Opp Enjlisch sajcht daut: "His mercy endureth forever." Ekj jleew, daut wia väaje Sindach, waut Lannis ons daut lieed, waut daut Wuat mercy meent. Denkj noch wäm daut, waut hee säd. Mercy, daut meent, hee naum daut Biespel opp von siene Mame, waut hee jehaut haft, dee es jo aul wajchjestorwen, oba aul väle Joaren trigj, oba hee säd, siene Mame, dee wia soo leeftolich jewast. Een bät soo, ekj well nich siene Wieed daut beschriewen, oba hee, een bät soo säd hee, mercy, daut meent Gott siene Leeftolichkjeit, Gott sien Metlieden met ons. Un soo, wan wie mol kjikjen, waut daut em Psalm 136 von Gott rät, von de strenja Gott, waut doa kjeene Sind aunnämen kaun, waut doa kjeen Fäla kaun aunnämen, wan wie mol seenen, waut et em Psalm 136 von dän Gott sajen deit. Un dit es, waut et sajcht en Varsch 1: "Dankt dän Harn, wiels hee es ons toojedonen. Siene truhoatje Leew haft kjeen Enj." Varsch 2: "Dankt dän Gott äwa aule Jetta. Siene truhoatje Leew haft kjeen Enj." Varsch 3: "Dankt dän Harn äwa aule Harren. Siene truhoatje Leew haft kjeen Enj." Varsch 4: däm, dee auleen groote Wunda deit. Siene truhoatje Leew haft kjeen Enj. Varsch 5. Däm, dee en siene Weisheit de Himmels jemoakt haft, siene truhoatje Leew haft kjeen Enj. Varsch 6. Dee de Ieed äwa de Wota jespreet haft, siene truhoatje Leew haft kjeen Enj. Woo wiet saul ekj läsen? Jieda Varsch, en dit gaunze Kapitel, jleew ekj, dee hia steit opp, siene truhoatje Leew haft kjeen Enj. Veleicht horch jie noch mol Radio. Ekj doo nich soo väl, oba ekj doo maunchmol, maunchmol sent doa Commercials, nich? Dee doonen advertisen, nich? Dan sajen see, oh, see advertisen, waut see toom Schacha han, toom Haundel han. Un dan näakjsten Mol, näakjsten Dach, wan du aunswitchen deist, dan sajen see daut selwje wada, nich? Dan näakjsten Dach, oh, dan, oh, daut es wada daut Stua, han dee wada äa Advertisement doa, nich? Ooda enne Post. Jiede Wäakj, aus see nich aun de Postbox, oh, dan sent wada aule Post bie von aule Sales, waut dan Co-op sent un wäa emma, Smitty's, wäa emma, dee han je emma aule Sale, un dee schekjen jiede Wäakj äare Post rut, nich? Wuarom doonen see daut? Jiede Wäakj. Wuarom wudden see nich bloos eemol daut Joa? Ooda eemol em Läwen, dan weet jie wada, nich? Daut Stua foa wie jieda Dach verbie, ooda jieda, waut emma. See doonen daut foaken, wan see wellen han, daut wie sellen daut weeten, daut see han een Sale. See han Sachen toom vekjeepen, see wellen wellich ons Jelt nämen. Okay? Un daut es goot, daut es Business. Gott sajcht ons hia en Psalm 136, dit Dinkj äwa un äwa un äwa. Woo deist du diene Kjinja waut lieren? Ooda woo, daut must jie daut lieren, aus wie kjlien wieren, een Wensch oppsajen, nich? Dan must wie daut sajen, wada, un oh, daut wia noch nich goot, dan must wie noch eemol, nich, noch mol lieren, waut wie daut mol wudden fein kjennen oppsajen, nich? Un soo dan doo wie daut eemol, nochmol un nochmol. Un dis Psalm 136, daut es, sitt mie soo, daut es waut Gott ons sajen deit. Un hee sajcht daut jieda, emma wada un emma wada un emma wada äwa. Un wie han nich Tiet om dän gaunzen Psalm dän Wajch äwaläsen. No, wie wudden kjennen. Oba daut es, ekj rod Tiet. Kjikj mol no Varsch 26. Ooda kjikj ieescht mol no Varsch 17. Ekj weet, opp Enjlisch sajcht daut, "His mercy endureth forever." Mercy, daut meent Barmherzigkeit, compassion, leeftolich sennen. Soo, daut es een kjlien bät een aundret Wuat, opp Plautdietsch brukt daut daut Wuat Leew, wiels daut es Poat von daut Wuat mercy. Un soo, von doa aun räd wie von Gott siene Leew, un daut es daut sajen, daut siene, Varsch 8, hia es daut opp, siene truhoatje Leew haft kjeen Enj. Varsch 13, hia es opp, siene truhoatje Leew haft kjeen Enj. Varsch 26, de latste Varsch, hia dan haben wie soo opp, siene truhoatje Leew haft kjeen Enj. Okay. Soo, Gott es sea strenj, Gott haft aules rajcht jemoakt un hee deit aules rajcht. Oba daut aundre Dinkj, waut doa soo es, daut hee jleicht ons, hee jleicht die, un uk siene Leew fa ons, dee haft kjeen Enj. Un soo daut es hia, jleew ekj, 26 mol en dit een Kapitel benn, un dan sent doa noch mea Dinja. Soo, wie wellen mol een bät kjikjen aun de Bibel, waut de Bibel ons lieren deit von Gott siene Leew. Soo, woo weet wie daut? Eent es, aus Gott, wan wie wudden en 1. Mose 1, Varsch 26 läsen, woo Gott de Menschen moaken deed, doa sajcht hee soo dit: "Un dan säd Gott: Well wie Menschen moaken, dee soo aus wie sent un ons likjnen." Okay, soo aus Gott ons moaken deed, aus Gott de Menschheit moaken deed, hee muak ons soo, daut wie am sullen likjnen. Okay, soo daut, kjanst du wäm, wäa die likjnen deit? I mean, du likjnst wäm, nich? Oba es doa wäa, wäa die likjnen deit? Wan du Kjinja hast, likely dan sent doa Menschen, waut die likjnen, nich? Ooda veleicht diene Sestren. Dan wurscht du kjennen, dee sent diene Elren, ooda irjentwäa, dee likjent die, nich? Un daut jleichst du, wan wäa die likjnen deit, nich? Un daut es diene Kjinja, daut sent diene Kjinja, un dee likjnen die. Some von de Dinja, met waut dee ons likjnen, jleich wie goanich soo, wiels daut jo wie de negative Dinja, waut wie haben, bie ons sent. Maunchmol mott wie noch oppaussen, daut wie nich bloos daut sent, wiels wie vejlikjen daut nich aun ons, oba wan onse Kjinja noch soo sent, daut jo wie noch väl schlajchta lieden. Un soo, dan mott wie dan met ons selfst schaufen, ieeschtenfalls ons selfst endren, un dan kjenn wie veleicht een Väabilt sennen. Oba äwa daut Gaunze jleich wie daut, wan onse Kjinja ons likjnen, daut es, aus Gott daut jemoakt haft. Nu, Gott muak de Menschheit soo, Gott muak ons soo, daut wie am wudden likjnen. Un soo, woo likjen wie Gott? Well, daut sent veschiedne Dinja, oba wan du äwa de Welt reisen deist, dan weetst du daut. Na, de Lied räden veschiedne Sproaken, nich? Spaunisch un Huachdietsch un Plautdietsch un Chinesisch un waut emma doa aules fa Sproaken sent, räden dee. Un wie weeten daut uk, dee äten veschiedne, nich? Wie sent hia von veschiedne Lenda toop, waut interessaunt sennen mott, eene haulwe Stund von Äten spazieren. Daut jeit emma scheen von Äten spazieren, nich? Soo De Mexa, dee jleichen jewesse Sort Äten, nich? Un dee jleichen Chiles un Tortillas un some soone Dinja es daut. De Bolivianos, dee weet ekj, dee jleichen some Sorten Dinja. Dee vestonen sea fein Fleesch to backen, de Paraguayos dan. Un dan de Paraguayos, dee jleichen feine Guiso to moaken, nich? Daut es veschiednet Äten, waut wie moaken. Daut es aula veschieden, soo sent doa noch mea. Un daut es fein. Gott haft et soo jemoakt. Oba kjikj mol, soo daut es veschieden. En aule Lenda, mank aule Menschen, veschiednet Äten, veschiedne Sproaken, veschiedne Kjleeda, daut es aula goot. Oba een Dinkj, waut doa aulewäajen woascht finjen, aule Menschen, dee kjennen daut vestonen, waut daut meent, wan du frintlich kjikjst. Stemt nich soo? Ieescht wie woascht hanfoaren, dan woascht wäm frintlich aunkjikjen, dee woat die trigj frinten un bäta dee sajen, daut waut oajch wia, oba auljemein woat et soo sennen, nich? Jieda Mensch, dee kaun daut vestonen, waut daut meent. Daut meent, wie sent aula en Gott sien Äbenbilt jemoakt, en ons Jeist, en onse Seel. Jieda Mensch, wua emma du woascht hanfoaren, ekj meen, some Menschen sent sea vestat, dee kjennen meist nich Leew vestonen, oba jieda Mensch, dee kaun waut von Leew vestonen. Es daut nich soo? Krakjt dan es de Guiso jlikj, ooda Schaublen, ooda waut emma daut es. Leew, daut es de, waut aum Hoat nenjemoakt es. Wie sent en Gott sien Äbenbilt jemoakt. Ooda waut? Gott es uk noch mol wuttich un oajalich. Daut es uk een Dinkj, waut jieda Mensch, ekj meen, du woascht, wan du wieescht no Japan jefloagen un du aun de Airport wieescht un doa ieescht waut wia un dee, dee doa mol sea kort behaundlen deeden, dan wudd jie beid vestonen kjennen, wan jie uk nich june Sproak kunnen un uk veschiednet Äten. Oba daut wudd jie vestonen kjennen, either daut schauft jie nu sea schlajcht un jie weeten beid, ooda daut schauft sea fein un daut wudd sikj fein moaken, waut emma. Daut es, wie sent en Gott sien Äbenbilt jemoakt, wie kjennen Leew, Oaja, wie kjennen Vejäwunk, wie kjennen aul dise Dinja, dee kjenn wie vestonen. Wie sent aula en Gott sien Äbenbilt jemoakt, wie kjennen met ons Jemeenschoft haben. Soo, daut es een Poat doavon. Gott es noch väl jrata, oba vondoag es onse Froag, woo weet wie daut, daut Gott ons jlikjt? Well, een Dinkj es, daut Gott haft mie un die en sien Äbenbilt jemoakt. Un wie likjnen am. Un wan wie uk sea vedorwen sent met väl Dinja, oba dan noch, wie sent en sien Äbenbilt jemoakt un hee jlikjt ons wäajen daut. Aundre Dinkj, woo wie daut weeten, daut Gott de Menschen jlikjt, un daut meent mie un die, daut es en 1. Mose 3, Varsch 8, läs wie, daut Gott kjeem no Adam un Eva em Goaden. Aus hee Adam un Eva jemoakt haud en een scheena Goaden doa, dan kjeem hee doa han. Un hee räd met an. De eensje Tiet, jleew ekj, waut wie daut finjen, daut wia, aus see sikj ieescht vesindicht hauden. Soo, wan hee no an kjeem, aus see sikj ieescht vesindicht hauden, woo väl mea verhäa? Gott kjeem no an, hee räd met an, see hauden scheene Jemeenschoft toop. Un daut es eene Jemeenschoft, waut du un ekj vondoag uk kjennen met Gott haben. Du kaust bäden, du kaust die dolkjneeen, no Gott bäden, un du kaust uk bloos aun dien Hoat to Gott räden, aun diene Jedanken. Du kaust to Gott sajen, woo die daut jeit. Un wan du daut deist, du kaust en de Bibel läsen, sien Wuat läsen, opp waut von emma Sproak du deist, ooda wan du nich läsen kaust, du kaust daut horchen, Gott sien Wuat online, waut emma. Du kaust Jemeenschoft haben met Gott, du kaust to am räden, du kaust diene Dinja to am sajen un diene Sind to am bekjanen, diene Bedürfnisse, waut die schwoa moaken, kaust am sajen, diene Freiden, waut emma daut es, du kaust to Gott sajen un hee rät to die derch de Bibel, derch aundre Menschen, derch sien Wuat. Un hee kaun ons uk Jedanken jäwen, waut doa rajcht sent, un mott wie oppaussen, daut et dan rajchte Jedanken sent, wiels maunchmol sent onse Jedanken nich rajcht. Oba soo Gott haft vondoag, kjenn wie uk noch Jemeenschoft haben met am. Un daut es, hee jlikjt ons. Un daut es, woo wie daut kjennen weeten. Een sea wichtjet Dinkj, woo wie daut kjennen weeten, daut Gott ons jlikjt, daut es, de Bibel sajcht daut sea kloa, daut wan wie wellen weeten, woo Gott es, dan mott wie kjikjen no Jesus. Wie weeten, em Nieen Tastament, aus Jesus jebuaren wia, aus hee no dise Ieed kjeem, hee wia Gott. Gott muak sikj selfst to een Mensch. Wie haben jrod Wienachten jefieet von Jesus siene Jeburt, nich? Soo, Gott muak sikj, de groota Gott, de strenja Gott, de leeftolja Gott, dee muak sikj to een Mensch un kjeem hia opp de Ieed mank ons un läwd mank ons un hee deed Gott väastonen hia, ooda väastalen hia, woo Gott es. Soo, wan du west weeten, woo Gott es, daut Gott ons jlikjen deit, ooda woo emma Gott es, dan läs en de Bibel, em Nieen Tastament, Matäus, Johanes, Lukas, Markus, läs doa de Jeschichten von Jesus. Un soo, wan du doa woascht läsen von Jesus, daut es, soo aus Gott es. Soo, wan Gott vondoag mank ons wudd sennen, aus een Mensch, daut es, hee wudd sennen. Un wie finjen doa soo väl Städen von woo Jesus de Menschen met Barmherzigkeit, met Leew, met Jeduld, met Krauft, halpen deed, ooda behaundlen deed. Hee deed an lieren, hee räd to an, hee holp an, hee deed Wunda fa an. Waut emma doa wia, hee holp de Menschen. Sest, aundra Varsch en Jesaja, jleew ekj, es daut, doa sajcht et von Jesus, wan dee ieescht komen wudd, dee wudd nich mol, wan doa een aufjebroakenet Graus wia, ekj jleew, daut es et, sajcht daut, ooda wan een Fia wia, waut am meist wia utjegonen, dan wudd hee nich bloos utmoaken. Hee wudd pusten, hee wudd met daut schaufen, seenen daut aum gonen to kjrieen, nich? Gott es nich soo, waut hee dan bloos nopp kjlinjt, okay, daut es aulemol meist ut, dan hab wie foadich. Soo, wie haben em Nieen Tastament väl Jeschichten von, woo Jesus met de Menschen sea leeftolich omjinkj. Un daut es onse Froag vondoag. Un woo kjenn wie daut weeten? Woo kaust du daut weeten? Veleicht hast du daut goanich kloa en dien Hoat, daut Gott die goot es. Un daut es een sea wichtjet Dinkj, daut du daut weetst, daut du daut erfoaren deist, daut du daut jleefst von enne Bibel, un daut du daut selfst uk erfoaren deist, wan du no am bäden deist, met am toop Jemeenschoft hast, daut du daut weetst, jleefst un kaust aunnämen, daut Gott die goot es. Wie weeten daut, mott sennen, daut wia Zachäus em Nieen Tastament. Wie woaren nich de Jeschicht läsen, oba daut wia een kjliena, een nada Maun, hee wia een Tax Collector un hee wia sea vehaust von aule Menschen. Hee haud de Menschen sea onoprechtich Jelt aufjegonen un dee wisten daut, oba, ooda väle von dee woaren daut jewist haben, oba see hauden kjeene Macht doajäajen. Daut wia bloos de Zachäus stald de Government väa, un to dee Tiet wia nich een Wälen ooda irjent waut, daut wia bloos de Government, es dee wia, dee haud aule Macht, soo hee kunn daut doonen, waut hee wull, un hee jinkj de Menschen sea väl Jelt onoprechtich auf, un de Menschen hauden kjeen Toorot, daut es bloos waut wia. Un soo, even soon Maun es daut, haud Jesus Leew väa. Soon Maun es daut, haud Jesus Jnod väa. Wie wudden soo jleewen, na, däm fält mol Jeschicht to lieren, mol to wiesen, nich? Soo, dän doa wada rut, waut sent, hab wie mol daut fein oppsetten. Wiels Jesus sien Wajch von daut mol rajcht moaken, von daut fein oppsetten, daut wia, aus hee doa aun Zachäus sien Darp nenn kjeem, Zachäus wia hia opp een Boom oppjekjlatat, wan hee soo kjlien wia. Jesus hilt unja dän Boom stell un hee kjikjt no Zachäus un säd: "Hey Zachäus, vondoag well ekj no junt komen." Un hee, Zachäus, kjeem vom Boom rauf jekjlatat, waut een Stekj jedieet haud, noch sent veleicht sien Rock met twee jeräten, waut emma, ekj weet nich. Un dan, wan daut sajcht, un ekj moak bloos een Bilt, woo daut kunn sennen jewast. Dan jinkj hee met Zachäus toop, mank aul dee Menschen, waut Zachäus hausten, toop no Zachäus sien Hus un haud Jemeenschoft, bloos mank an tweschen, daut es nuscht en de Bibel oppjeschräwen von waut see beteemat hauden. Nuscht. Eensje es bloos, aus de Meeting foadich wia, dan kjeem Zachäus rut un funk aun Jelt uttodeelen. Aul dee Menschen, waut hee haud Jelt aufjegonen, onoprechtich, dee funk hee aun trigj to jäwen. Un soo daut es, waut Jesus siene Leew deit. Un soo daut weet wie, daut Jesus neem sikj Tiet fa dän Maun. Un soo, soone Jeschichten sent doa sea väl. Doa wia dise Fru biem Borm en Samaria, de samaritische Fru nanen wie dee maunchmol. Un Jesus haud doa Meddach, saut hee doa biem Borm un luad doa, siene Jinja wieren gonen Meddach kjeepen em Darp. Un soo hee saut, un dan kjeem dise Fru doa han. Un see wia eene Fru, waut haud een sea schlajchtet Läwen jehaut. See haud aul väl Mana jehaut. Un nu kjeem see hia Wota holen. Un Jesus saut doa. Un Jesus neem sikj Tiet. Jesus haud sikj nich Angst von äa. Un hee neem sikj Tiet un hee spazieed met äa un hee räd to äa un hee muak äa daut dietlich, daut wäa Gott wia, daut Gott werkjlich em Hoat es, Gott aules aun ons Hoat weet un hee haud Jeduld un hee haud Leew fa äa, hee räd met äa. Ekj jleew nich, daut hee to äa doa säd, daut Gott die jlikjt, oba dän Städ, waut hee met äa räden deed, hee brocht äa no de Städ, wua see daut kunn aunnämen. Dis Maun hia, daut es Gott, hee es von Gott, hee lieet Gott siene Wieed un see jleewden aule aun äa. Un see wort soo oppjebrocht, daut daut gaunze Darp, ooda sea väl Lied em Darp, dee fungen uk aun Jesus to jleewen, wiels Jesus haud met äa jeduldich un leeftolich jerät von de Trubbels, waut see en äa Läwen jehaut haud. Un soo sent doa väl Jeschichten. Eent wia, aus Jesus, doa wieren uk wada väl Menschen, waut met am toop jinjen. De Uasoak, wuarom wia daut, daut doa soo väl Menschen met am toop jinjen? Wiels daut wia, wiels Jesus soo steit wia. Jesus wia merciful, Jesus wia leeftolich, Jesus wia jerajcht. De Menschen, dee jleichten sea met am toop to sennen. De aundre Uasoak wia, daut Jesus deed väl Wunda. Un soo väl Menschen kjeemen am hinjaraun. Un opp eene Städ, wua Jesus jinkj, daut woa wie ons kjennen noläsen, wua Jesus jinkj, doa wieren een poa blinde Mana, dee roopten, aus see daut enworden: "Oh, doa kjemt Jesus verbie, see kunnen je nuscht seenen." Nä, see wieren blint, soo wie sullen veleicht emol vesieekjen, een Nomeddach met eene Sonnenbrell to gonen, aulewäajen, ooda met de Uagen too, daut wie kunnen erfoaren, woo daut wia blint sennen, daut wie kunnen metfeelen, oba Jesus, dise Mana, dee fungen rut to roopen: "Jesus, halp ons! Jesus, du Sän Davids, halp ons!" Soo waut daut, roopten see rut. Un de Menschen rom an, dee säden: "Sst, sst, sied stell. Like, jie sent Blinde, nich? Jie sent doa Oame, waut emma jie weeten, jie sied bloos stell. Like, wie wellen mol horchen, wie, doa es Jesus, nich?" Un ekj kaun nich hieren, waut hee sajcht, sied mol stell. Something like that wada, nich? See, om ons to beschwichten, un woo emma see daut jedonen haben. Oba dise Mana, dee roopen bloos noch luda: "Jesus, Sän Davids!" See wullen han, see wisten, hia wia ons Chance. Un waut deed Jesus? Hee kjeem no an, hee hilt stell, hee kjeem no an, un hee deed daut Wunda, daut see seenen kunnen. Daut hab wie jeseenen, Jesus siene Leew. Opp eene aundre Städ finj wie von, daut Jesus de Kjinja heelen deed, hee deed an säajnen. Un daut finj wie aun een poa Städen, daut Jesus met de Kjinja, daut de Kjinja daut sea scheen jinkj bie am. Un soo daut es een Dinkj, wua wie uk von lieren kjennen. Jeit de Kjinja daut scheen met ons toop. Daut es een Tieekjen von Gott siene Leew en ons Hoat, wan de Kjinja daut scheen jeit met ons toop. Soo, Jesus, hee säajend de Kjinja. Doa wieren uk wada soone, dee säden, ekj jleew, Jesus siene Jinja säden: "No, no, no, Jesus es meed, waut emma, brinjt nich june Kjinja nu aun." Oba Jesus säd: "No, no, lot de Kjinja no mie komen." Un daut es, un doa kjenn wie Gott sien Himmelrikj besonda seenen. Soo Gott, Jesus haud Tiet fa de Lied. Wäa emma daut wia, daut gaunz vebroakne, vestootne Menschen wieren, gaunz, waut emma Lied, sea schlajchtet Läwen, soo schlajcht aus wie ons kjennen utdenkjen. Jesus neem sikj Tiet fa dee, hee holp dee un hee bewiest an Gott siene Leew, Gott siene Vejäwunk un Gott siene Help. Un soo, wie kjennen vondoag uk no Gott gonen, wie kjennen enne Bibel läsen, wie kjennen am sajen, wie kjennen onse Sind am bekjanen un hee vejeft ons, hee jleicht ons un hee halpt ons en ons Läwen. Soo wudden doa noch väl sennen, oba jo, läst, em Nieen Tastament kjenn wie läsen, woo Gott ons jäajenäwa jesonnen es. Daut aundre Dinkj, woo wie kjennen weeten, daut Jesus, daut Gott ons jleicht, daut es, un daut hee fa onse Sinden jestorwen es. Un soo en Johanes 3, Varsch 16 läs wie daut, soo steit: Horch mol, Gott siene Leew fa dise Welt es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen han. Un soo kjenn wie daut weeten, daut Gott ons jleicht, wiels Gott es nich bloos een strenja Gott, waut ons vedaumen deit. Gott es een Gott, waut hee haft een Wajch derch daut derchjemoakt, daut wie kjennen bie am sennen, daut wie kjennen jerat sennen, daut wie kjennen bie am em Himmel sennen. Daut es waut hia sajcht, daut sent enne Bibel, läs, wan wie daut noch eemol läsen, Johanes 3, Varsch 16, sajcht et dit: Gott siene Leew fa dise Welt, daut sent ekj un du, es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef. Waut wudd et fa mie un die kosten, ons Sän auftojäwen, soo steit, ooda onse Dochta? Hee jeef sien, hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, daut meent jieda eena, daut meent krakjt mie un die, aul dee, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Soo dise blinde Menschen, dise Kjinja, dise Fru doa biem Borm, dis Zachäus, daut wieren aula soone, dee langden rut no Gott. Äa Hoat, daut darscht no Gott. See wullen Gott, see wullen Jesus. Äa Hoat deed wee un see feelden sikj beloden, waut emma daut wia, un see vesochten no Gott. Wan du no Gott sieekjen deist, dan go no am em Jebäd un jleew aun am. Saj am: Ekj näm die aun. Ekj dank die fa miene Sind vejäwen, nich? Daut sajcht, dee aun am jleewen, daut es een Dinkj, waut em Hoat passieren deit. Daut es nich een Dinkj, waut wie doonen, daut es een Dinkj, waut wie jleewen, waut en ons Hoat es, wan wie no Gott rutroopen un hee ons siene Leew jäwen deit un siene Vejäwunk jäwen deit. Daut es waut dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Soo, wan wie daut aunnämen, daut Jesus fa ons es aum Kjriez jestorwen, daut Jesus onse Sind aula betolt haft un aula wajchwauschen deit, daut sajcht, dan ha wie eewjet Läwen. No de Bibel no. Un soo, daut es een sea feinet Dinkj, waut wie kjennen weeten, wan wie daut kjennen foten, daut wan wie no Jesus gonen em Jebäd un wie froagen am: Vejeff mie miene Sind. Ekj jleew daut, daut wan du aum Kjriez stoawen deetst, dan hast du aul miene Sind betolt. Un wie nämen daut aun, dan kjrie wie daut eewje Läwen. Wiels dan es doa nuscht mea tweschen ons un Gott. Gott haft noch emma krakjt dänselwjen Oaja äwa de Sind, waut hee verhäa haud, oba wan hee aul onse Sind haft wajchjewoschen, dan es doa nuscht mea tweschen ons. Un soo, daut es daut scheene Dinkj, daut wie daut weeten, daut Gott ons jleicht, wiels hee haft dän Wajch opjemoakt ut de Vedaumnis rut en de Leew, en daut eewje Läwen nenn, daut hee ons onse Sinden betolt un wajchjenomen haft. Un daut es soo scheen, wan wie daut kjennen aunnämen, wie kjennen daut jleewen, daut et soo daut es. Efeesa 1, Varsch 5 sajcht et dit: Wäajen Gott siene Leew fa ons haud hee daut soo enjerecht, daut hee ons derch Jesus Christus aunnämen wull aus siene ieejne Kjinja. Soo, wan du hast Jesus aunjenomen, dan kjikjt Gott no die, soo aus wan du sien ieejnet Kjint best. Dan sajcht hee to die, sien Kjint. Un soo, wan du zemorjes oppsteist, dan kaust du daut weeten. Ekj sie Gott sien Kjint. Wan du schaufen deist un du hast waut emma, ooda best em Trubbel best, waut emma, kaust du daut weeten. Ekj sie Gott sien Kjint. Gott kjikjt no mie un hee denkjt aun mie aus sien ieejnet Kjint. Daut hee ons derch Jesus Christus aunnämen wull aus siene ieejne Kjinja. Reema 5, Varsch 8 sajcht: Oba Gott wees ons siene Leew doaraun, daut Christus fa ons storf, aus wie noch Sinda wieren. Un Jesus storf fa ons, jo, daut es daut sajcht, aus wie noch Sinda wieren, aul lang trigj, ea wie jebuaren wieren, dan storf Jesus aul fa ons, wiels hee ons jleicht. Wie weeten daut uk, daut Gott ons jleicht, wiels Jesus deit vondoag fa ons bäden. Wie weeten daut de Katolikos, de katoolische Lied, dee bäden to de Maria, nich, un to aule Santos un soo wieda. Daut es gaunz faulsch. Oba de Bibel lieet ons, daut Jesus un de Heilje Jeist, dee bäden, sent bie Gott un dee bäden fa ons doa. Un daut aundre Dinkj, waut wie weeten, es en Johanes 14, Varsch 3, sajcht Jesus es dit: Un wan ekj han go, de Städ fa junt reed to moaken, woa ekj trigjkomen un junt uk doahan nämen, daut jie doa sent, wua ekj sie. Jesus fua trigj nom Himmel un hee säd, hee fua ne Städ reed to moaken, toom aul dee, waut aun am jleewen, waut am jleichen, kjennen emma bie am sennen. Daut es, wie weeten, daut Gott ons jleicht. Mucht Gott junt säajnen.